Jotono salgam, jotono lamsogo nong naitongo ATP News, ang nong naitongo Koksai Tripura. Video no pura naitongdi tini ang, tinini je kok malama salainai, nong joto bai tini discuss khailainai je nong jotono explain khlai sai khwnarwnai je kwlai thangnai dino Assam no kwbangma manoni Doctor Himanta Biswa Sarma Assam ni Chief Minister kwbangma cabinet buithok khlai, cabinet achukthai achuklai kwbangma Assam ni somonde nangkukmani important important decision khlaijak kha aro announcement khlai rwjak kha takhurok. Bo hai khe kokmalama no announcement khlai rwkha, bo hai khe kokrokno twiwi, twma samungrokno twiwi saklai laikha ba saklaijak kha, ba twmano tabuk aro update wngnani thangwi tongkha Assam o, takhurok. Okay, clearly khe babe khe Kokborok kok bai sai khwnarwnai, aboni bagwi video no paya sak sak nai tonglaidi jotono. And YouTube o jodi nai tongkha first time jodi thangwi fat fat subscribe khlai rwdi, abo hai khe nangkukmani kokmalama nongni oro puila thangwi swinani bagwi. Okay, bisi kok salai jate phaidi video no chenglai sinai. Lai thangna miyani salgo je cabinet buithok ba cabinet achukthai achuklai je announcement khlai rwmani Doctor Himanta Biswa Sarma je Assam ni Chief Minister nangkukmani je Assam o je police emergency police calling je number tongmani, age to 100, chwng jotono sibo age to 100 number tongmani, 100 ba 100 number o dial khlai call khlai khe emergency police station number, right? Kintu tabuk obo haiya takhurok, yeah, tabuk obo haiya, tabuk wngkha nini 112 ba 112 number, tabuk obo rokno change khlaiye 112 number khlai rwjak sinai. Okay, ekta jinis to clear wngkha na, wngkha na bwle. Hwnkhe tabuk 112 number only, not only police calling, not only police emergency calling, oro nini including tongnai, medical help bo tongnai ba jekunu nok ho khamani ho tei khamani wngkhlaibo 112 o call khlaiye samao 112 o help manai. Takhurok obo hai khe saklaimung chini Doctor Himanta Biswa Sarma ni Assam manini Mukhyamantri, borokno Mukhyamantri saklaimung obo hai khe. And oro pura Assam o je 112 ni, nini 112 emergency calling ni nini system pura Assam o, all Assam o 100 ta center, 100 ta 112 ni 112 ni center khlai rwjaknai aro 200 ti nini control staff ba controlling staff hire khlaijaknai. And oro nini je 112 head chaloknani bagwi gari nangnai plus 200 ti driver hire khlaijaknai hinwi saklaikha Assam ni Mukhyamantri borokno Doctor Himanta Biswa Sarma takhurok. Obo hai khe bari gam decision lamani nukjakha ba gam saklaimung saklaimani nukjakha Assam ni Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ni takhurok. Aro kwbangma je aro ekta nangkukmani kok jara agor bagan khlainai ba agor ni bebsa ba agor bagan khlainai rokno para tongnai rok, para o jara para rok agor bebsa khlainai agor bonai agor bagan khlainai rokni bagwi agorno twi tabuk aro birat khe gam decision chonglai tongdo hinwi saklaikha ba agorno twi tabuk aro kwtal update saklaijaknai hinwi saklaikha Assam sorkar takhurok. 112 ni je process no twi ba 112 ni je tabuk oboni samung no twi takhurok Assam sorkar ba borok Doctor Himanta Biswa Sarma already 100 koti taka invest khlaijak ba already 100 koti taka announcement khlai rwjak, 100 koti taka ni budget ni bisingo obo joto processing khlaijaknai hinwi takhurok. To birat khe gam decision ba gam samung no lamani hima chongkha, karon age tabuk 112 ni emergency calling dialing number ni bisingtwi tabuk nini medical help ba je 108 o tongmani no tongmani plus tabuk 112 bo obo hai khe sohojogita rwjaknai hinwi saklaikha takhurok. Tabuk 112 ni bisingo nini no ho khammani ba emergency dukan rogo ho nangwi thangmani, obotwi rok aro nini emergency police calling, emergency nini obotwi rok joto tabuk 112 ni bisingtwi joto samung rok khlai mannai ba 112 o dial khlai call khlai kha obotwi joto problem rok solution wngnai hinwi saklaikha Doctor Himanta Biswa Sarma. That is very important announcement hima chongo. Abo chwng joto Assam basi rokni bagwi ba Assam o tongnai rokni bagwi. And tinini e video no joto chini chwrai khna youth ba joto jagani chini Kokborok kok buji tongnai rok e kokno bujinani bari important hima chongo. Karon desh bidesh ni khobor no si tongkha hwnkhe kaisa bo kono mungsa wngya. And si tongkha hwnkhe onek kichu gam jara boyosko okorok bo chwngbo sai khna rokno sai bujai mano, right? Aya de na? Okay, aini bai jotono khulumkha, jotono salgam, obo hai khe ATP News bai kwrwngwi tongdi desh bidesh ni kokno jeswk mansak. kuno na kuno kokno twi ang nongni bagwi, nongno explain khlai sai khna rwnani bagwi sob somoi chesta khlai tongo, jeswk mansak je ang phari jamani, okay? To video no besi besi share khlai di, besi besi like, comment, share khlai di, video no chajak khe khlai je nok bwkha chukmani tei comment khlai nai di. Takhurok aro ekta jinis, ekta kok sani muchungmani nokno jotono nok bo jigani hoite nai tong video no ektu comment khlai tong di, comment khlai rw di takhurok. Nok Boroni ba Tripura ni de na Bangla ha ni de na Assam ni de na Mizoram ni de ektu comment khlai sadi takhurok. Je ani video tabuk nok nai tongnai rok nok bo jigani wngwi nai tong ektu comment khlai sadi takhurok. To nokni har ek comment ang nasingwi tongo 24 hours reply rwnani bagwi ba nokni hamjakmano mannani bagwi ang nasing tongo. Already 24 hours ang nokni har ek comment no reply rwnani bagwi ready tongo takhurok. Okay, jotono salkam bisi kok salya, tini kok aswkno malaina aro next video bai jotono khulumkha.